Nyan neuteu'oh tanda ureuëng pajoh hareuem. Ureuëng pajoh hareuem akhé jameun jih kan, pruet raya-raya. Tapi hana mandum ureuëng raya pruet geupajoh hareuem. Nyoe neusimak bahasa. Kan? Leubeh-leubeh keunan teungku. Teungku keunan nyang pajoh hareuem. Na nyang raya pruet, na. Tapi teungku le that bak khauri teungku. Jadi nyoe bék brok até keu teungku tu. Teungku ho nyang ijak. Meudoa ka gobnyan, peutrön aneuk miet ka gobnyan. Siat-at khauri. Óh lheueh nyan teuh ijak bak mulod spesial keu teungku. Raya lom, oh, dabu. Le geupajoh, raya pruet. Ha, jadi tidak semua. Nyoe nyang ureuëng nyang pajoh hareuem. Meunyoe tapajoh hareuem bak seumbahyang jeuet deuh neueu dukung dua beuh. Apakah kita, siapa pun, tidak peduli. Bunoe ka lôn peugah. Apakah kita tokoh politik, tokoh adat, tokoh gampông ataupun tokoh agama, nyan meunyoe ka ulak ngon atra hareuem, nyan buet geurudak nyang meunan. Nyan neueu ju watée seumbahyang, watée geurukuk, nyang meunan geurukuk. Hai lé, hai lé, beutôi-beutôi. Watée rukuk karena pruet. Óh lheueh nyan punggong ka geuhon ngon punggong hareuem. Nyang meunoe geurukuk. Watée sujud, watée sujud payah cok beu ilée, cok beu, cok langkah. Nyang rhot likot rijak, ya, leumah dia. Leupah mu. Nyan daerah kamoe na idéh awak ngut péng gampông. Siat tayue mat gampông kali geungut péng gampông. Gohlom maté ka meudoh-doh nyang model nyan. Ya, hana peue mayang, hana peue mayang, geuadeueb lé Allah. Makanya sampai yang sampaikan kan, sebelum mati masih diberikan kesempatan, tolong kita introspeksi diri. Selama lôn mat jabatan, dek na le ka ngut péng rakyat deh. Uma jai data nyoe pruet-pruet, nyang keunong lé mati lom nyang geutakura droeneuh. Nyang model watée ibang meunasah kan. Watée geujak meunasah kon lé ukeue nyang usop nyoe. Nyang tiga goe na nyang hai gaki, tupo atra ka neucupet takue gob jameun. Ha, dan sawét toh nyang ka neubloe jameun, nyang pulang di atra gob ngat puléh sitrok. Bék teuh puasa teuh ka telepon aneuk, tapeugah sitrok, sitrok jikirém. Cok. Nyan peureulée peugah ureuëng syiek lôn, nyan keuh peureulée tajaga. Semua kita sama. Bék deuh tantang bék lôn peugah nyoe ka tok that lôn, tidak. Geutanyoe mandum yo di sisi Allah, lôn pun sadar adalah manusia yang berdosa. Tapi lôn peugah nyoe adalah untuk sama-sama kita yang mendengarkan, untuk mengintrospeksi diri geutanyoe. Ya Allah, jai that-that dosa ka lôn peubuet. Barô siat meurumpok jabatan, ya Allah, jai that-that ka atra rakyat, atra bansa nyang ka kuuet, ka kujok keu syahra droe ku, kubloe rumoh, kubloe lampôh, kubloe moto, that jai ka kusewa toko-toko nyan ngon péng rakyat, ya Allah. Nyoe mantong umu, ya Allah, neubri keuseumpatan beu-ék kupulang. Inilah butuh kesadaran. Makajih peureulée tajak bak-bak majelis ilmu, tempat-tempat ceramah agama untuk supaya mangat meurumpok teguran, bahan renungan, sigohlom maté beutateumé selesaikan persoalan dengan aneuk manusia. Adapun dengan Allah juga demikian. Maka ureuëng nyang siat meutuah nyang berbahagia, pakon that lôn tegaskan ata nyoe, takutlah kepada kematian. Bék sampai maté geutanyoe meurumpok dengan maté nyang celaka. Miyueb tuah nyang berbahagia, nyang ketiga, maté celaka itu diakibatkan durhaka kepada kedua orang tua. Miyueb tuah, lôn keuneuk peugah kisah beuôt miyueb tuah. Kejadian di Bireuen, tapi bék tanyong peue gampông. Ini kisah nyata. Kisah nyata. Lam saboh rumoh mi, hiduplah tiga orang manusia. Yang pertama sidroe ayah, sidroe mak, sidroe aneuk muda. Lhée droe. Hana treb lheueh nyan mi, ayah meuninggai donya. Ayah meuninggai, tinggailah seorang ibu dan seorang anak. Ka jeuet keu aneuk muda aneuk. Tanyoe i rumoh sabe geuajarkan lé ureuëng syiek teuh, "Neuk, atra gob teuh, atra gob neuk beuh. Bék panyang jaroe neuk beuh, bék kacok-cok atra gob neuk beuh, bék kaceumeucue neuk kapuwoe keu lôn neuk beuh." Sabe kita ajarkan kepada anak kita. Nyan bu Islam, bu kafé, bu Kristen, bu Katolik, bu Buddha, semua mengajarkan, "Neuk bék kaceumeucue." Mandum peugah bék ceumeucue. Sehingga aneuk muda bunoe geudidik sabe kana keuluwarga gasien, ikeurija bak gob. Lôn peugah singkat-singkat mantong umi meutuah, ikeurija bak gob aneuk muda nyoe jujur that. Karyawan na limong droe, sering geupancing, geutiek péng meuikat-ikat lé toke. Geukalon bak CCTV. Hai cok péng, icok lé aneuk muda nyan. Toke, ideh lôn teumé péng nyoe. Cok. Kadang ata droe, lôn hana péng jih nyoe, nicok pulang. Jadi nyoe teurekam bak toke. Saboh uroe, ijih asai woe keurija hana le gaji, 80 ribèe lagèe gaji siuroe. Ha? Tamong poh 10, woe poh 5, 80 ribèe. 20 ribèe nyoe di peue kheun nyoe? Dipeumeuklé untuk ibloe makanan keu ma. Ya, daripada ireuôh haleue, sitiep uroe. Sampai saboh uroe keu lima. Hai aneuk, bèk boros that. Bèk tiep uroe tabloe, takeubah péng. Ya, itu aku peureulèe na masa depan sehingga keuneuk meukawen dan sebagainya lah. Hana peue mak, deungon lôn bloe beulanja keu droeneuh, droeneuh seunang hati, neumeudoa keu lôn, Allah geubuka rezeki laén keu lôn. Nyan aneuk-aneuk nyang berbakti. Ka, berjalanlah waktu setahun kemudian, watèe jihitong keuntungan lé nyan, ijok persen keureuja nyan. Di toke geubri keupeurcayaan keu aneuk muda nyoe. Geukheun lé toke, "Hai aneuk muda, meunyoe teukeudi lôn buka cabang keudeh saboh keu droeneuh, neutem keulola? Hasil kita bagi dua." "Jeuet, jeuet toke, lôn seunang that meunyoe lagèe nyan, tapi lôn tanyong bak mak lôn lé jeuet." Dumpeue tanyong bak mak. Iwoe jak peugah teuk, "Mamak, geupeugah lé toke, enteuk lôn geubuka keudè laén saboh. Enteuk lôn keulola ilôn hinan, hasil bagi dua, jeuet na idin bak mak?" Idin dan doa bak mak rayeuk that meutuah. Jak keureuja. Satu tahun pertama, watèe jihitong hasil, dua kali lipat keuntungan. Ikheun lé aneuk muda nyoe, "Toke, meunyoe teukeudi pangkai droeneuh lôn pulang aju ngon laba nyoe, lôn hana lôn cok. Arti jih keudè nyoe enteuk jeuet keu ata lôn, jeuet meunan?" Ikheun lé toke, "Oh, leubeh göt. Artinya anda sudah mandiri. Ha, jeuet takelola keudroe teuh nyoe, tadong keudroe. Jeuet. Barang jeuet cok bak lôn. Nyoe ata nyoe ka lôn pulang keudroe keuh, seurah terima, nyoe meusaboh keudroe keuh." Ka. Iwoe peugah bak mak, "Mak, neumeudoa keu lôn mak beuh. Nyoe keudè nyoe ata tanyoe mak. Dak neumeudoa uroe malam mak, hana lé wéh keu gob. Harta nyoe ata tanyoe mak." Geumeudoa mak uroe malam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana. Ya Allah, lindungilah anakku, ya Allah. Mudahkanlah rizkinya, ya Allah. Curahkanlah rizki darimu dari tempat yang tinggi kepada tempat yang rendah. Ibarat air yang mengalir dari yang tinggi ke yang rendah. Engkau Maha Tinggi, ya Allah. Kami yang maha rendah. Bukakanlah pintu rizki anakku, ya Allah." Meulimpah ruah lagu. Sithon peurtama ék ibloe keudè laén dua boh, sithon keudua ék ibloe keudè laén saboh, saboh dua, empat saboh ata dasar peuet boh keudè keunan. Karena ka seunang that, harta kôb jai ka, iwoe peugah bak mak, "Mak, lôn reuncana mak, buleuen ukeue nyoe, haji nyoe lôn neuk ba droeneuh u Tanoh Suci." Geumoe mak. "Ya Allah, aneuk, lôn peugah bak gata aneuk, dari mantong ayah keu jameun aneuk, meucita-cita that kamoe keuneuk ék u Tanoh Suci aneuk, ureueng tuha. Tapi apa daya geutanyoe ureueng gasien hana péng, uroe nyoe tapeugah lé gata taneuk ba lôn u Tanoh Suci. Alhamdulillah, ya Allah." Seunang that lah até ureueng chik kan? Haji kan haji pura-pura. Haji, hai, hana haji pura-pura. Maksudnya kan ada yang jok péng uroe nyoe 10 thon baru beurangkat. Kon tipe nyan. Nyoe tipe eksklusif. Artinya dengan haji plus 70 sikureueng juta atau 80 sekian juta. Man tajak bak thon ukeue nyoe aju neuk. Nyoe mak, thon ukeue nyoe tadaftar langsung neubeurangkat rot haji plus. Seunang that mak. Singkat kisah, hana trép lheueh nyan mi meutuah, bak nyang meu'en-meu'en bak pasar malam meuteumé lah sidroe aneuk dara. Bak peugah-peugah haba, peugah haba, i dara nyoe jiteupeue jih bahwa pemuda kaya, jai that harta, ipeutoe ju nyang peuté inong rakatée lawét nyoe pih na nyang kré-kré nyan. Asai ka na meuharta gob bacut ka meusadeue-sadeue nyan hawéh-hawéh lé lah. Mugrek-mugrek nampak rumoh. Kumiet aneuk gob. Ha, kon salah, kon salah, cara adab dijaga. Sehingga di si pemuda nyoe terpengaruh karena kecantikannya mungkin ya. Ilakée geujak u rumoh, ban ijak bak rumoh inong nyan, rupanya ayah jih ureueng nyang jak antar kota, luar kota lah, jareueng na i rumoh. Kebetulan malam nyan na i rumoh. Geukheun bak aneuk muda nyan, "Peue tujuan tajak keunoe?" "Hana lôn intat siadék lôn puwoe ayah." "Hai, i ka peue na hubungan ngon aneuk lôn?" "Kon keu reuncana lôn nak cok keu dara barô ayah." "Peue serius?" "Serius." "Meunyoe serius, dalam 2 bulan ke depan itu harus segera menikah. Karena ilôn hana kujaga aneuk dara ku nyan, ilôn kujak-jak u luwa kota, hana kukontrol. Meunyoe memang meuheuet menikah dalam 2 bulan ke depan, kalau tidak, jangan pernah engkau datang ke rumah ini." Ka pikiran tiga nyan, lagée keuneuk ék lé jih ka. Iwoe nyang peugah bak ma, "Ma, lôn na meuturi sidroe dara, Ma. Meuseu lôn meukeuluwarga dalam 2 buleuen ukeue nyoe jeuet?" Kheun lé ma, Ya, hati orang tua tidak bisa dibohongi. Nah, ureueng syik dan langsung pancaran daripada Allah. Karena sayang that keu ureueng syik nyoe Allah. Ha? Geuthèe bak até geuh. Hai neuk, kalau memang dia wanita baik-baik, pakon harus tergesa-gesa, terburu-buru, pakon? Ka meunoe-meunoe, meunoe-meunoe alasan geupeugah lé ayah jih. Terserah bak droe keuh lah aneuk. Memang nyan memang jodoh droe keuh, meunikahlah. Meunikahlah. Jadi meunikah. Lheueh meunikah kan bulan madu, ke luar negeri. Cetok brok jih, han ék sawat teubang. Ha, beurangkat u luar negeri. Troh luar nanggroe, malam pertamanya, sebelum, nyoe, sigohlom, teungoh duek-duek ateueh sofa. Roh ipeugah lé aneuk muda nyoe, "Dek, rencana abang keuneuk ba mak u Tanoh Suci, bada haji, dikeue nyoe." Ikheun lé si inong cetok brok nyan. "Mak neuba? Ya, keupeue cit neumeukawen ngon lôn? Droe neumeukawen ngon lôn, neuék ngon lôn, neumeuaneuk ngon lôn, neumeupurumoh ngon lôn, kon mak ilée neuba, lôn ilée." Nyan ka arah katée. Hai aneuk muda nyang meuteumé inong model-model meunan, neumita ampung teureuga watée teungoh malam bong. Hana jeuet keu inong nyan. Hai kiban jeuet keu inong, tanyoe jak peucre gaséh sayang ngon ureueng syik, keu kon inong nyan. Dum Nabi Allah Ibrahim keu inong, Nabi Allah Ismail nyang suku Jurhum pih geuyue cre jih. Hana jeuet keu inong nyan. Ka. Lôn ilée neuba kon mak. Lheueh neuba lôn, singoh barô neuba mak. Contoh peue? Iwoe dari dia peugah bak mak jih. Mak, meuseu haji nyoe lôn ba si adék ilée jeuet, mak. Meuseu jih bèk lé jak droen, jak droen trok keuh. Nyan hana ureueng syik, han geumo jeuet meuneubeuteh lôn. Nyan mo beukah, seudeh that nyan. Ya Allah, lôn nyang ngandong jih, lôn peulahé jih, lôn didik jih sampai ka rayeuk. Uroe nyoe kon lôn dinomorsatukan, dia menomorsatukan kepada wanita yang baru dia kenal. Nyan até ureueng syik anco meuneubeuteh lôn. Ha? Di mak hana gak peuleueh nyan. Han geupeudeuh bak aneuk, geukheun lé mak. Neuk, kalau memang itu keputusanmu, lanjutkan, kerjakanlah, neuk. Daleh pih péng-péng droe keuh. Ho nyang keuneuk ba kaba jih, neuk, doa bak mak rayeuk that. Hinoe jeuet berkata manis, tapi bak Allah han padub até ureueng syik deungoe geumo. Ureueng syik nyang dua ayah yang berbahagia, tadahulukan peurumoh droe teuh. Pat mat hana teuingat. Ka jadeh beurangkat Tanoh Suci, singkat kisah, ka trok u Makkah. Watée peubuet tawaf, inong nyan gadôh sasaran, hana tuho lé arah Ka'bah. Ini kehendak inong Allah teungoh murka, beungéh Allah. Geupeugah pandangan keupada Ka'bah. Mumang inong nyan, rubah meutumpôk inan. Icok lé peutugas iba bak hospital. Sigam nyoe teungoh itawaf ka hana tuho lé arah ureuëng. Ureuëng itawaf keudeh keu iji ka keunoe keu iwék. Ka mumang iji, itarek lé peutugas u luwa, saf, tawaf. Watée nyan jih ka linglung, tiba-tiba na ureuëng, ya, kan na kepala rombongan. Jok, "Bang, bang, na telepon dari Aceh." Bak ibu, icok, ji ka hana timang lé pikiran. "Halo. Hai peue lé ka telepon, ikei teungoh kububu rukon, hana ka jipui ka?" "Bos, bos, bos. Neudeungoe lé siat, siat dong. Nyoe lôn nyoe hai. Lôn, lôn nyoe manajer, manajer. Keudè-keudè droen mandum kon lôn jaga nyoe bak lôn jok. Nyoe lôn peugah BO, tanyoe musibah, bos." "Mampu musibah?" "Keudè tanyoe itakat lé si jago mirah, jab, beutunggu, jab ipeuduek lé apui ngon tanoh, meusaboh barang na tinggai." Nyang meunoe ureuëng syiek lôn, nyang meunoe, nyang meunoe meutat-tat, bak meurubah, icok iba bak hospital, lumpuh siteungoh badan ureuëng syiek lôn, geuadeueb lé Allah. Bék tapeumayang ngon ureuëng syiek nyoe beuh. Hai adoe-adoe lôn, ureuëng syiek lôn, tanyoe mandum na ma na ayah teuh. Cobalah pada malam nyoe, mi meutuah, pejamkan mata kalian, bayangkan wajah yang sudah keriput daripada ibu kalian. Tanyoe na mak teuh mandum. Neusibayangkan wajah mak teuh bak malam nyoe, bagaimana susahnya mereka mengandung geutanyoe sampai 9 bulan 10 hari. Geuéh hana mangat, geuduek han teunang, pikiran meulayang-layang. Demikian watée geupeulahé geutanyoe ureuëng syiek lôn, iteubiet geutanyoe berapa banyak darah yang mereka keluarkan. Coba kalian bayangkan, sudahkah hari ini kalian membalas jasa daripada kedua orang tua kalian? Mandum geutanyoe na ma na ayah teuh. Ha, watée geupeulahé geutanyoe bahkan sempat mengorbankan nyawa. Nyawöng geupeutaroh bak geupeulahé geutanyoe. Bahkan uroe nyoe leubeh tapeureumeun peurumoh teuh. Ma debat geuduek ngon ié mata. Leubeh-leubeh uroe mak meugang geupreh aneuëk hana toe yuwoe. Ho taba ka gaséh sayang aneuëk keupada ureuëng syiek. Ureuëng syiek lôn, ridha Rabbi wa ridhal walidaini wa sukhtuhu fi sukhtihima. Keridhaan Allah tergantung kepada keridhaan kedua orang tua, dan murkanya Allah juga sangat tergantung kemurkaan kedua orang tua. Nyan hana peue neupreh singoh, teutap geuadeueb lé Allah. Makanya ureueng syik lôn, meunyoe pun han ék tapeuseunang até keudua ureueng syik, usahakanlah jangan sampai tingkah kita bisa menyedihkan bahkan menyakiti perasaan mereka. Neraka yang menanti geutanyoe. Bahkan kisah Alkamah mengajarkan, han teusut nyawöng aneuk meunyoe leubeh jipakoe peurumoh, ma jiteulantarkan. Nyoe neuingat sampai maté ngon nyoe. Sabab tanyoe mandum na ma na ayah teuh. Maka teuingat meunan, "Ya Allah, bèk sampai lôn durhaka kepada kedua orang tua, ya Allah." Menangislah. Klik, peugah bak Allah. Cara yang paling mudah ialah, durhaka bukan semasa mereka masih hidup. Watèe nyan gobnyan ka meuninggai, jeuet peubuet kuang galak, hanjeuet. Gobnyan mantong udép, ma teuh mantong udép, yah mantong udép. Ayah sering berpesan, ibu juga demikian, "Aneuk, bèk tacok-cok atra gob, neuk beuh." Meuninggai gobnyan, watèe tacok, durhaka teutap walau ureueng ka meuninggai. Nyang meunan bak aku droe ngon tuha. Nyang mantong durhaka. Bak ingat teuh, "Ya Allah, berarti nyoe lagèe nyan droe ku, droe ku, nyang bak taduek nyoe, droe ku. Ya Allah, berarti lôn durhaka lawét nyoe, lôn peubuet sesuatu yang tidak mereka suka, itu mantong menyangkut durhaka." Meunyoe lagèe nyan ureueng syik nyang meutuah, ayah yang berbahagia, datangi pemakaman mereka. Jak bak uroe Hamèh lagèe singoh Jumat nyan. Jumat, jak beungoh, nyang ka geupreh geutanyoe mé meudoa. Bandua ka geuduek-duek inan, hana jak wanyoe, hana yak ziarah bak geutanyoe, hana yak baca doa. Geupeugah-peugah doa geuh nyan. Maka datanglah, "Assalamualaikum ya ahlad diyar minal muslimina wal muslimat. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Assalamualaikum abi, assalamualaikum ummi." Baca yang pertama, "La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa hayyun daimun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Lheueh tabaca nyan kata Rasulullah, neujak malaikat neupeuudép kép. Udéplah lampu di alam barzakh bak rumoh ureueng syik tanyoe. Ka beungeuh. Teukeujot ureueng syik tanyoe keunan ka beungeuh, "Ya Allah, brat ju beungeuh ngon doa tanyoe." Oleh ka sambung jaweueb, "Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Tiga tabaca, mi meutuah yang berbahagia. Geutreun malaikat, geuleueng peumadani nyang cukup lagak, geukheun bak ayah geutanyoe ngon mak geutanyoe, "Ayah, ibu, silahkan." Cukup brat teupeu mulia. Neubeudôh mak geutanyoe ngon ayah geutanyoe geuduek ateueh peumadani, neubeuet lé para malaikat, neupeutinggi deurajat dalam rahmat Allah nyang cukup raya. Sehingga ureueng syik geutanyoe pun merasa keheranan dan bertanya kepada malaikat, "Hai malaikat, amalan apa yang pernah kami buat sehingga pahalanya begitu luar biasa lagèe nyoe?" Geukheun lé malaikat, "Bapak, Ibu, bukan ibadat kalian kerjakan, tapi apa? Anak yang kalian tinggalkan di dunia. Semasa di dunia kalian bekali mereka dengan ilmu pengetahuan agama. Ketika kalian kembali ke alam barzakh, anakmu mengerti cara menziarahi orang tuanya. Inilah kalimat istighfar yang dibacakan anakmu dan dihadiahkan pahala kepadamu. Inilah balasan daripada Tuhanmu." Luar biasa. Nyoe ingat neurekam mata nyoe, jangan lewatkan bak Jumat singoh mi. Lôn watèe lôn ingat masalah aneuk durhaka ureueng syik peudeh that, peudeh that-that ureueng syik lôn. Ha? Watèe mantong suami mak tanyoe meunan ka ingat. Mantong lakoe geuh na sot sayang, leubeh lom bak uroe mak meugang. Geujak, walaupun hana péng, bak gob nyang mutang lakoe, geukheun, "Nyang pat na 100 ribèe, meuseu hana sikilo, tabloe siteungoh kilo. Nyang droeneuh bèk sampai hana neupajoh sie," kheun lé lakoe. Nyan ban gaséh sayang. Ban meuninggai lakoe, harapan seorang ibu yaitu pada anak-anak mereka. Sementara anak mereka lalai dengan istri-istri mereka. Hana jipeuwoe, geuduek bak binéh pintoe geupreh seorang ibu lusu ngon ie mata. "Ya Allah, barokon na lakoe, ya Allah lôn. Han sampai uroe meugang-meugang rayeuk, bak meugang ubeut ka lôn droe sie. Uroe nyoe aneuk lôn bibit raya, hanco jak saweue lôn nyan ngon ie mata." Preh adeueb Allah, preh. Makanya bèk neupreh lé troh adeueb, segeralah bertobat, datangi dan mohonlah kemaafan kepada mereka. Hana amphon bak Allah meunyoe hana meu'ah bak keudua ureueng syik. Nyang meunan dan ingat. Lheueh nyan lakèe meu'ah keudeh, insya Allah, Allah pun geupeuamphon. Harapan kita apa? Oh, watèe maté bèk sampailah maté dalam keadaan celaka. Nauzubillah, summa.